jotono hambai hingkai ani blogo norok bayang nukjak mayang tongkha tamni hingkai ani kwbangma problem tongkha hingkai plus ani samurok chayang tongkha hingkai ang blog rok khainani somoi mayang tongkha aboni bagui norok bai nukjak mayang tongkha hingkai tabo yemne kamni somoi hingkai jamila kwbangma hingkai aboni bagui ang blog rok somoi mayang tongkha khainani hingkai belai belai ke hambai nongno ani logi tongai ano je support khai kisa misa phano norok ano subscribe rok khaikya hingkai 600 ni upor kakha norok ano ham yang biru rok mai rok ngai no hingkai baksa tongo kwbangma no views thangjak baksa ba komjak hai mano naifan naya phano norok ano kisa subscribe khaijabadi khaibaidi hingkai asungno sawai tonikha hambai hingkai koyekdin ang post tongo aboni bagui nukjak mayang tongo norok bai hambai anjam lerok paike regular phaipini ang taisa